Borjan constituency angkang Hidipi havar kedo Bonglong Terang arong Ramsing Terang ahemtun along kedamtang Chiti niphai 11 arni adap porphai 11 along pen methang kachihutang aring along lang kadure ajoine ako kapahar nung muchotji aphan arnisi apharman anam chethiksi inut Abdul Ali Hussain arta 46 abangphu aphan kam chotoilo. Bonta ring arlo kesun pen achethe avedetsi thilotlo. Labangso ringvel kaparnukji along tebokhet rong arat atum pen tame sai cherapdunlo. Alangtum pen nangkethan ke Bonglong Terang arong don 62 do. Bonta sorkar pen ringvel nangkipi abang ke elongvet, lata kehut parnuknedet ajok lang chephophe. Lasi kejun alang kejoi keji aphan Terang hemtun along kehuttang aringvel kehut kaparnukji aphan sai klemlo. Rong pen kesun hai abangsi ave. Labangso kurja aphansi anam kipi pensi pasunlo. Bonta kesun pen kerap ase kehangji aphan anta un-edetsi hadak arlo amat thidamlotlo. Labangso alam neli nangtum aphan ta report nangpi pulo tame tongthelo, ta nangtum non vangthulo, methusenlo. So ahok-e lake ghotna ma ghotna veklo, netum pining ekdom lang chesok mo bidet amatsi diyo laso alang. Kene pasa bak sosolo nyimine aphan pura ne monit charni iklo, charnisi dak lang patugi pusi kene lo la ring arlo along pa, ki koi itu parnuk choi lang pu jalo. Amat ke lason aghotna phu-ikloklo. Rong isi pen chingvaithusi Dillai Police along lam paledamsi kadokave asai cheparidengponlo. Rong asor lapen police penta labangso kethitang abang arpum endam thekthedetsi SDRF Golaghat pen vangsi oxygen pensi arlo an bor-i pen endam longlo. Lang akesung kethepik ajoinesi ladak ne punu sar Kramsevok ahem alongsi netum ke kachirapdunlo, hajira ta kedunlo. Lang ta junlongpo, dor pulo, chingvai ateng pen klem nang pulo amatsi chirapdunlo. Amat aparo bang mistri abang, bang mistri abang ongsi ne sun hai ne dolo pulote netum kachongdatdun atum ke kesan, alang kesan, inghan kesan atum ke sandun arat anvetlo mati. Lasi nangpasunnoi pulo netum ke la, chelang atum an ke netum ke pasuntuklo. Bang suntuk pen hadak keklem dam merher amat. Pu, pu amat anke. Pu dujoi anvetlo. Rusit ta vangoi pu ta nang chirip thekthedetlo. Aya ta thekthedetlo. Anke netum ta sunun ta haihe. Anke ronglom ke sonding kesung ver amonit kave ajoinesi la lombu miya pu la thek pusi. Anisi bang rusit ta chevan, at kongtolong achevan. Hala pus pu kachi-i anta methangsi kachirak. Lasi netum anta lapusi chirapdunpo pulo. Klem rapetlo bedi? Klem ke klem rapetlo. Nelitum abang ke mane kaita klemkle pinlang lasi arlo ke sun thekthe pu ya lo he netum abang ke amatsi alang abang sun thek pu ya lo, ne sunpo pu ya lo amat suntuklo alang abang. Netum abang ke anta thekthe pu bangphli do netum he, klem rapet atum he di. Amatsi alang abang suntuklo, vang un-edetlo anke. Anke an kehang nang jongsi un-elo pulote vangoi pu netum hang-olo seta un-edetlo anke alang. Police saikhi pen nangkapachini ke labangso ringvel arlo oxygen kejum ajoinesi kethi ta thek. Lapen mo postmortem klemdet aphisi chinilong pamepo pusi nangpachinidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.